camv nyei yiem naaiv buoqc zaangc nyei dorngx naaic, mbuo zoux nyei, mv baac mbuo mv gorngv zoux haaix nyungc mbuo zoux nyei. Weic naaiv yie longc mv deix ziangh hoc ih hnoi mbuo hoqc taux oc, mbuo nyei mouz deic zoux haaix nyungc. Ih hnoi yie hoqc taux, mbuo juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic. Dieh norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux maengc nyei mouz deic zoux haaix nyungc Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux. Liuz da'faam hnoi oc, gorngv taux gorngv da'faam norm buoqc zaangc hnoi, yie gorngv taux gorngv haaix dauh ziex wuom nyei leiz fai jiex wuom nyei leiz mienh zuqc hoqc. M'hnoi daaih taux mbuo hoqc taux, yiem naaiv mbuo hoqc taux gorngv ziex wuom nyei leiz fai jiex wuom nyei leiz nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih jiex wuom nyei leiz. Liuz borqv jienv naaic mingh oc, mbuo hoqc taux nyanc singx hnaangx nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac borqv jienv mingh aengx hoqc taux gorngv daux gaux nyei mouz deic. Mbuo yaac borqv jienv mingh gorngv taux buoqc zaangc nyei mouz deic. Buoqc zaangc naaic haaix nyungc oc, mbuo zoux haaix nyungc daaih gapv zunv yiem naaiv. Naaiv benx yietc nyungc benx gorngv taux gorngv mbuo hoqc taux zoux haaix nyungc mbuo zoux nyei, dongh mbuo zoux nyei. Naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux yiem naaiv mingh i hlaax nyeic nyei ziangh hoc naaic, mbuo juangc jienv hoqc taux mv deix hoc dauh oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou ih ndorm oc, mbuo koi mingh yiem wuov Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Jiu-baang nyei mouz deic, fai mbuo mienh nyei waac gorngv vision. Vision, Janx nyei waac gorngv taux Vision of Cross Point Mienh Baptist Church. Jiu-baang nyei mouz deic, weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang? Tin-Hungh gorngv mbuo zoux haaix nyungc maaih mv nor jiu-baang fai oc, gorngv Janx nyei waac gorngv church, mbuo hoqc taux daaih jiex daaih oc. Church naaic mv zeiz dorngx. Church naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, duih zungv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc daaih. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gapv zunv buoqc zaangc. Janx nyei waac heuc benx church, ecclesia, heuc cuotv daaih nyei mienh, mbuo mienh waac heuc jiu-baang. Jiu-baang naaic benx sienx Tin-Hungh mienh, mv benx dorngx. Liuz wuov zanc nor mbuo zoux haaix nyungc maaih mv guanh mienh? Mienh naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc maaih mv guanh mienh oc? Ging-Sou njaaux jienv mbuo, bun mbuo mangc taux oc, jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc Cong-Mengh Sou da'feix zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, fai longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv, meih mingh nyei diuv diuh jauv ziouc wuonv. Maiv dungx pien mingh zaaix, yaac maiv dungx pien mingh mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv taux naaiv benx mbuo nyei, hnangv gorngv nor jiu-baang nyei mouz deic nyei waac bun mbuo mangc taux. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh jauv yuonh. Meih mingh nyei diuh diuh jauv ziouc haih wuonv. Maiv dungx pien mingh zaaix, maiv dungx pien mingh mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Jiu-baang nyei mouz deic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo zieqv duqv meih se puix duqv ceng, puix duqv taaih. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo mingh haaix ndau, meih mingh daaih daaih, meih bun meih fin-mienh goux jienv yie mbuo. Maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac meih corc goux jienv ninh mbuo. Yie mbuo zieqv duqv meih buoz zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc meih. Laengz zingh Ziouv heuc mv deix zungv mienh muoz ken mbuo nzuonx daaih ih ndorm. Naaiv mv zeiz zuqc doqc, mv baac lengc jeiv Ziouv oix mbuo haiz taux Ziouv nyei mouz deic bun taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv dingc gorngv zaqc Ziouv nyei waac, weic bun sienx Ziouv nyei mienh haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex, haih hlo yiem Ziouv, bun ninh mbuo gauh zuangv Ziouv camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic se haaix nyungc? Camv nyei oc, se gorngv Janx nyei waac gorngv meih mv hiuv duqv meih mingh haaix, meih hnangv haaix mingh? Se gorngv mbuo mingh taux dorngx naaic, yie mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic. Yie mbuo mingh taux Washington DC, zinh ndaangc yie mingh duqv biaa juqv nzunc mi'aqv. Mv baac ih zanc duqv 10 lengh hnyangx mv mingh oc, liuz jangx nangc duqv benx. Liuz hnamv nangc dingc duqv hnangv nor fai hiuv duqv mbuo yienc dorngx nyei oc, weic zuqc maaih ziex nyungc sic mbuo yienc dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung janx zoux duqv GPS. Laaix yie mborqv an jienv oc, liuz norm ga'naaiv daaih gorngv jienv waac heuc mbuo mingh zaaix mingh mbiaauc, daaih ei jienv naaic mingh, daaih mv dorngc oc, dorh jienv mbuo mingh taux hungh diex nyei biauv mingh. Yiem jienv ga'hlen dingh jienv ga'hlen mangc duqv doix hungh diex nyei biauv. Yie mbuo daaih dingh jienv naaic liuz taux nziouv dien mingh oc, liuz mv haih duqv bieqc, liuz mv haih duqv dingh deix dorngx, liuz yie mbuo guinh dangh biaa buon deix dorngx liuz, liuz nor gorngv nduoh norm bieqc naaiv dingh duqv naaic, yie mbuo dingh jienv, dingh jienv naaic yie mangc mv aengx haih daaih doix hungh diex nyei biauv jienv naaic. Ziangh hnoi dingh jienv naaic oc. Liuz nqa'haav naaiv nzuonx maengx, yie mbuo gorngv mv zuqc nzauh, mv hiuv duqv jauv mv baac mv benx nyungc zatv jienv oc. Liuz lorz dorngx oc, zatv ziangx dorngx, ninh daaih gorngv yie mbuo cuotv naaiv mingh mbiaauc mingh zaaix, ngau naaiv dorh yie mbuo taux dorngx, meih taux dorngx mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaih norm ga'naaiv nor, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo mingh haaix. Yie mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix dauh daaih gorngv naaic nyei, sorng maaih norm ga'naaiv naaiv mingh duqv longx deix jauv lorz mv buatc, weic zuqc mbuo mingh jiex nyei dorngx. Mbuo nyei jiu-baang mv baac hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Sorng mbuo mv hiuv duqv mbuo jiu-baang mouz deic naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo gapv zunv daaih naaic mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo zoux haaix nyungc zuqc gapv zunv? Yie bun mbuo mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou oc, jiu-baang nyei mouz deic. Yiem mbuo nyei jiu-baang mouz deic ei Tin-Hungh waac mbuo sienx gorngv da'yietv, mbuo buatc oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic se hiuv Yesu. Da'nyeic nyuoqc mbuo zuqc hnamv Yesu. Da'faam nyuoqc mbuo gan Yesu mingh. Buo nyungc naaic, mbuo haih hiuv, mbuo haih hnamv, mbuo haih gan Yesu mingh weic mbuo juangc jienv. Mbuo haih hiuv oc, mbuo haih hnamv, mbuo haih gan Yesu mingh benx mbuo jiu-baang mouz deic naaic, weic mbuo gapv zunv juangc jienv. Da'yietv nyungc oc, mbuo buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang nyei purpose fai vision fai oc, gorngv taux naaic mbuo nyei naaic mbuo hiuv duqv gorngv janx nyei waac gorngv oc, hiuv oc, to know, or to love, and to follow Jesus. Naaic mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei vision, mbuo nyei purpose oc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc hnangv nor, mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih hnamv, mbuo haih gan oc, Yesu mingh. Mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc gapv zunv oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh. Janx nyei waac heuc corporate worship oc. Mbuo zuqc maaih gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Sorng mbuo gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh oc, mbuo se haih hiuv duqv Yesu, mbuo haih hnamv Yesu, mbuo yaac haih gan Yesu mingh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc maaih strategic evangelism. Janx nyei waac gorngv kuinx mienh daaih sienx Yesu. Mingh mbuox mienh oc, mbuo zuqc lorz qangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Yiem mbuo zoux nyei oc, mv baac mbuo yietc hnyangx mbuo zuqc longc ziangh hoc yietc zungv jiu-baang gapv zunv daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx, bun mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Janx nyei waac gorngv strategic evangelism. Lorz qangx mingh mbuox mienh lengc jeiv nyei mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Zoqc zoqc mbuox mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu Giduc, doz benx baamh mienh njiec daaih weic oix zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Se gorngv ninh mbuo zipv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, ninh mbuo haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo nyei mouz deic mbuo haih hiuv Yesu, haih hnamv Yesu, haih gan Yesu mingh, weic zuqc mbuo haih maaih janx nyei waac heuc biblical fellowship. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac maaih leiz gorngv mbuo nyei gorngv juangc jienv benx jiu-baang nyei hmuangv doic. Mbuo haih benx jiu-baang hmuangv doic, mbuo maaih mbuo ganh nyei buonv-deic hmuangv doic, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic benx nziaamv-fei hmuangv doic oc. Mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gapv zunv oc, mv gunv gorngv mbuo mv benx nziaamv-fei, mv baac weic mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Diex, mbuo yietc zungv benx ninh naamh nyouz naaic, mbuo se benx hmuangv doic, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux benx ninh hmuangv doic. Weic naaiv oc, mbuo benx muoz-doic gorx-youz, cien yiem Tin-Hungh oc, mbuo maaih cien. Weic naaiv camv nyei mbuo mv buatc jiex nyei mienh oc, mv baac mbuo haiz cien nyei weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh hmuangv doic. Zien nyei oc, yie ziex zuqc yie buangh zuqc yie mbuo ganh nyei nziaamv-fei muoz-doic, dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, buatc haaix jangx gauh zing deix nor, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo benx. Mbuo yaac mv gunv gorngv nziaamv-fei maaih nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei waac haiz mv benx, mv benx gorngv benx, mv haih hnangv jiu tong. Mv baac maaih deix naaic dongh mv benx nziaamv-fei muoz-doic oc, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo buangh zuqc mbuo, mbuo gauh haih gorngv waac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc zaangc Diex. Mbuo hiuv duqv mbuo gorngv nyei waac caux mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo haih hiuv Yesu, haih hnamv Yesu, haih gan Yesu mingh weic zuqc mbuo maaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv mingh mbuox mienh taux kuv zunh kuv fienx mbuox mienh. Mbuo yaac juangc jienv benx jiu-baang hmuangv doic maaih jiu tong. Jiu tong, juangc jienv jiu tong, mv daan gorngv juangc jienv zingh orv nyanc, juangc jienv fioux dorngx, mv baac mbuo juangc jienv oc, maaih nyungc baac laanh tengx laanh. Mbuo haiz taux gorngv maaih mienh qiemx zuqc nyei, mbuo zungv juangc jienv tengx. Naaiv naaic benx nyungc jiu-baang nyei hmuangv doic hnangv nor. Hmuangv doic naaic dorh tengx meih, tengx yie, tengx meih. Naaiv mv zeiz buic gong oc. Mv baac naaiv mbuo tengx weic zuqc mbuo benx hmuangv doic. Hmuangv doic naaic mv buic, hmuangv doic naaic tengx. Da'feix nyungc oc, mbuo dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jiu-baang naaic haih hiuv Yesu, haih hnamv Yesu, haih gan Yesu mingh naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc haih hlo yiem ninh mbuo sienx nyei jauv, haih hlo yiem mbuo lingh wuonh nyei jauv, haih hlo, haih hoqc ei Ging-Sou, haih taaih Ziouv, haih sienx Tin-Hungh wuonv jienv faaux, haih sienx Tin-Hungh mienh haih lingc leiz daaih. Mbuo mv haih benx gorngv gu'nguaaz taux haaix zanc. 5 hnyangx naaic mbuo buatc nyei fu'jueiv mv hopv nyorx mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih jiez gorn naaic mbuo hopv nyorx hnangv Ging-Sou gorngv, kov hoqc cuotv seix mienh hopv nyorx, sienx Tin-Hungh mienh jiez gorn mienh uix mbuo, mv baac zoux dongc mbuo ganh haih nyanc hnaangx, mbuo haih nyanc orv, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih hoqc Tin-Hungh waac, mbuo haih ei Tin-Hungh waac, mbuo haih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, mv deix gorngv jiu-baang naaiv tengx duqv yie. Yie naaiv mingh mv zeiz jiu-baang naaiv tengx duqv yie, yie hnangv naaiv tengx duqv norm jiu-baang nyei mienh. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc haih hnangv nor mangc taux. Mv Mv zeiz gorngv jiu-baang naaiv tengx duqv yie, sienx jienv caux maaih jiu-baang nyei nor tengx duqv yie, mv zeiz. Mv norm jiu-baang naaic yie haih tengx duqv ninh mbuo. Yie nor maaih buonc tengx jienv norm jiu-baang, ceix norm jiu-baang, ceix norm hmuangv doic daaih hnangv mbuo fu'jueiv faix ziangh hoc naaic, mbuo domh mienh uix ninh mbuo oc. Mv baac hlo daaih nor ninh mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie haih maaih ceix nyei hmuangv doic, yie haih nor uix oc, yie haih nor goux nyei hmuangv doic aqv. Ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic tengx zaangv jiu-baang. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc hiuv Yesu, zuqc hnamv Yesu, zuqc gan Yesu mingh. Weic zuqc jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic jienv bun mbuo. Se gorngv jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic mv buonv naaic, mv haih zaangv duqv jiu-baang oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang nyei mienh zuqc hiuv duqv mbuo nyei mouz deic. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic hungh hec nyei bun mbuo oc. Ih zanc naaic mbienc gorx, zinh ndaangc naaic yietc buonc mienh yie bun buonv sou ninh mbuo. Mv baac ih zanc nor zorqv mbuo bieqc mbuo nyei website mingh nor, mbuo haih mangc, mbuo haih doqc nzengc mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo jiu-baang nyei lingc, mbuo nyei leiz, yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Mbuo nyei jiu-baang naaic horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo jiu-baang hnangv nor zuqc ziangh, benx jiu-baang nyei zuqc hnangv nor zoux. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv tengx zaangv jiu-baang. Jiu-baang naaic mbuo hiuv duqv gorn-ndoqv naaic jienv haic. Gorn-ndoqv mv buonv nor, gu'nguaaic naaic mv buonv, mbuo buatc ziex norm deic-bung weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv biauv ninh mbuo longx gorngv dauh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv mv buonv, ninh mbuo mv zoux longx, mv maaih lingc mv maaih leiz gorngv zoux biauv naaic hnangv zoux. Maaih deix mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung zoux norm biauv, zuangx norm doqc zuqc longc sou oc. Maaih deix naaic zeiz nyei ninh mbuo oix gunv mbuo, mv baac maaih deix naaic longx nyei ninh mbuo oix tengx mbuo, weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei nor, meih zoux daaih wuonv nyei, nziaaux zunc fai ni, domh ga'naaiv daaih fai ni oc, naaic mv hoic zuqc meih. Mbuo mangc oc, norm baav deic-bung naaic, meih oix zoux biauv hnangv nor zoux se binc guaih longx dongc daaih an jienv hnangv, nziaaux daaih buonc nzengc. Dieh norm deic-bung naaic mbuo gengh zoux daaih ei jienv leiz naaic, nziaaux daaih mv baac buonc mv zuqc hnangv nor. Gorn-ndoqv naaic jienv nyei oc, se gorngv gorn-ndoqv wuonv oc, jiu-baang se daaih wuonv. Gorn-ndoqv mv wuonv oc, jiu-baang wuonv. Weic naaiv jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mouz deic haaix nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo jiu-baang haih hlo haih henv, weic zuqc haih wangc siangx nyei jiu-baang naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc zungv naaic mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Jiu-baang naaic oix zuqc hnangv haaix nor zoux, jiu-baang mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Jiu-baang mienh oix zuqc mv daan hnangv haaix nor zoux hnangv nor ziangh hnangv oc. Mv baac mbuo nyei gong, mouz laanh mienh naaic maaih jiu-baang nyei gong oc. Mbuo nyei jienv naaic hnangv haaix nor. Maaih deix mienh naaic laaix gorngv yie mbuo mv jienv. Zinh ndaangc naaic mbuo mv mingh hnangv taux naaiv oc, mv baac yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem norm jiu-baang naaiv mouz laanh mienh jienv bun taux mbuo jiu-baang. Weic zuqc mouz laanh mienh maaih nyungc gong zoux, daan yietc sin oc, yietc norm sin jiu-baang naaic beiv taux sin oc, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc nyei zoux, ziex nyungc nyei gong oc, ziex nyungc nyei buoz, maaih ziex nyungc zoux. Nyungc-nyungc naaic maaih jienv nyei, maaih deix naaic mangc mv buatc nyei dorngx oc, mv baac jienv nyei dorngx. Zoux mbuo naaic maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic jienv haic bun mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mv haih zoux diuh nyungc mv baac zorqv mbuo haih daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Norm-norm buoqc zaangc hnoi mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc, mbuo gengh daaih duqv jienv nyei oc. Naaic benx nyungc jienv nyei bun taux mienh, weic zuqc mienh mangc taux mbuo, orn taux ninh mbuo hnyouv gorngv, Ov, dauh mienh buoqc zaangc Tin-Hungh mienh. Naaiv jienv nyei oc, weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang. Liuz naaiv mbuo mangc taux jiu-baang nyei gorngv taux buo nyungc mouz deic. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hiuv Yesu. Hiuv nyungc naaiv ganh nyungc nyei, mv zeiz hiuv taux. Mv zeiz hiuv taux, mv zeiz hiuv duqv. Mv baac zuqc hiuv sienx, hiuv tong. Yie gorngv mbuox mbuo, yie niouv jienv cie njiec taux hungh diex nyei biauv mingh. Yie hiuv duqv, yie hiuv duqv hungh diex nyei, Meiv Guoqv deic-bung diex naaic, ninh yie mbuo hiuv, yie hiuv duqv nyei. Yie yaac hiuv duqv taux hungh diex nyei. Yie mingh taux ninh gaengh mi'aqv. Yie zorqv nyei fangx nyei wuov aamx jienv maaih diuh domh yie sortv jienv wuov aamx fangx nyei naaic hnangv. Zorqv nyei ga'naaiv bieqc nyei aamx nyei biauv. Yie hiuv duqv ninh nyei, hiuv duqv taux ninh nyei, mv baac yie mv hiuv duqv caux ninh jiu tong. Mv maaih cien, mv maaih ceng, mv hiuv duqv caux ninh jiu tong, mv caux ninh gorngv jiex waac. Taux jienv ninh gaengh ndaangc mv baac ninh mv bun yie bieqc ninh biauv, mv duqv caux ninh gorngv waac, mv duqv buangh zuqc ninh, duqv buatc ninh biauv aamx deix fangx hnangv. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc, mv zeiz hiuv taux, mv zeiz hiuv duqv, mv baac hiuv sienx, hiuv jiu tong. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo naaic maaih ziex dauh hiuv duqv hungh diex nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo mingh taux hungh diex biauv, hiuv duqv taux ninh nyei, hiuv duqv ninh mbuox, hiuv duqv ninh zoux nyei gong, mv baac mv hiuv duqv ninh. Taux jienv ninh gaengh ndaangc mv baac mv duqv buangh ninh. Dongh hiuv duqv ninh, caux ninh jiu tong wuov deix, caux ninh haih gorngv waac wuov deix, duqv bieqc caux ninh hnangv. Yie mbuo mangc jienv gaengh mienh bieqc, ninh mbuo cie bieqc, ga'ndiev ninh mbuo yaac mangc, gu'nguaaic ninh mbuo mangc, dorh juv mangc, ziex nyungc hiuv duqv buatc ninh mbuo dorh duqv ziex nyungc zaah longx gorx naaic hiuv duqv nyei mienh. Ninh gorngv mv deix naaiv gengh maaih high security clearance, se daaih duqv bieqc mangc ninh. Yie mbuo pou-tong mienh hnangv, hiuv duqv taux ninh, hiuv duqv ninh nyei, mv baac mv buatc ninh. Baulo gorngv nyei waac aqv, Jienv nyei bun mbuo naaic, da'yietv nyungc yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc hiuv Yesu naaic, mv zeiz gorngv hiuv taux nyungc, mv zeiz hiuv duqv nyungc. Maaih mienh camv nyei hiuv duqv Yesu, hiuv taux Yesu. Haaix mienh gorngv Yesu naaic dongh haaix dauh yie hiuv nyei. Naaic mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Yesu oc, mbuo jangx duqv mienv gorngv oc, Yesu yie hiuv nyei, Baulo yie hiuv nyei, meih haaix dauh? Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Mv zeiz gorngv meih hiuv duqv ninh, ninh hiuv duqv meih nyei fai? Baulo ninh gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix gorngv. Janx nyei waac gorngv, yie kungx oix hiuv. Baulo gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix hiuv duqv Yesu Giduc, yaac hiuv duqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv oix hiuv fai maiv gorngv aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'2 yiemc. Baulo nyei maengc naaic horpc zuqc benx nyungc zeiv bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc yiem hnyouv, mbuo zuqc dingc gorngv yiem nyei seix zaangc naaic yie hiuv duqv jiex naaic Yesu Giduc. Hiuv duqv Yesu Giduc, weic zuqc hnangv naaiv hiuv duqv Yesu Giduc maaih haaix nyungc eix leiz oc? Baulo nyei maengc naaic ninh dingc kungx oix hiuv duqv Yesu hnangv, gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyei oc, maaih mienh oix hiuv duqv ziex nyungc. Maaih deix naaic ninh mbuo oix hiuv duqv sou-nzaangc nyei jauv, oix hiuv duqv ziex nyungc jauv. Ziex nyungc jauv naaic longx nyei, mbuo hiuv duqv naaic longx nyei oc. Mv baac haaix nyungc dongh meih oix hiuv duqv jiex? Hiuv duqv liuz mv daan gorngv hiuv taux, hiuv duqv hnangv, hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv sienx nyungc. Maaih mienh camv nyei hiuv duqv taux Yesu, hiuv duqv taux Yesu jauv oc, mv baac mv sienx Yesu nyei waac, mv ei Yesu nyei waac. Mv baac Baulo ninh gorngv eix leiz naaic, ninh hiuv liuz, ninh ei jienv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hiuv duqv liuz ei jienv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc hiuv duqv taux Yesu naaic jienv jiex bun mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deix? Weic haaix nyungc dongh mbuo hiuv duqv Yesu naaic benx jienv haic yiem mbuo nyei jiu-baang oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv. Yesu ganh gorngv, Yesu gorngv yietc liuz nyei maengc naaic se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc. Yesu gorngv taux yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Yietc liuz nyei maengc gorngv hiuv Yesu, hiuv jiu tong, hiuv duqv, mv daan gorngv hiuv jiu tong aqv, hiuv sienx Yesu. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo hiuv duqv Yesu oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hiuv jienv, mv baac naaiv mv zeiz hiuv nzunc hnangv. Maaih deix mienh gorngv hiuv taux Yesu hiuv nzunc gaux nyei, mv zeiz. Mv baac Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac naaic hiuv jienv mingh. Zinh ndaangc yie sienx Yesu nyei ziangh hoc, yie hiuv taux Yesu gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh zeix lungh zeix ndau daaih. Mv baac mbuo baamh mienh naaic leih Tin-Hungh go. Liuz Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi ninh baamh naamh daaih. Yie hiuv duqv naaic liuz, yie sienx naaic liuz, ih zanc yie hoqc hiuv taux ninh camv jienv mingh yiem yie nyei maengc, liuz yie haih zuangv jienv ninh mingh. Hiuv naaic dongh norm waac, Janx nyei waac dongh naaiv oc. Jienv nyei bun mbuo gorngv daaih gorngv hiuv duqv taux Yesu, hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv sienx Yesu. Naaiv duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Yesu gorngv, yietc liuz nyei maengc naaic dongh naaiv aqv, se hiuv Yesu Giduc, hiuv jiu tong, hiuv sienx Yesu. Naaiv bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv zeiz hiuv nzunc hnangv. Maaih deix mienh gorngv yie hiuv zinh ndaangc wuov maaih dauh mienh dorh yie sienx Yesu aqv. Mbuo nyei maengc mv hiuv taux Yesu baac, mbuo nyei maengc mv ei Yesu baac, zinh ndaangc maaih dauh mienh dorh liuz yie sienx daaih dongh naaic gaux mi'aqv. Ging-Sou waac mv zeiz hnangv naaiv njaaux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv jienv mingh, zinh ndaangc yie hiuv taux nzunc liuz, yie caux ninh jiu tong liuz, ih zanc yie caux ninh jiu tong jienv mingh, yie sienx jienv mingh, camv jienv mingh. Sienx liuz Yesu caux ninh jiu tong camv jienv faaux, camv jienv mingh, eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv jienv haic bun mbuo jiu-baang nyei mouz deic oc. Mbuo haih hnangv nor zoux weic mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc. Mbuo lorz qangx dongh mbuo buoqc zaangc liuz mbuo hoqc hiuv nyei, mbuo dorh mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, liuz mbuo juangc jienv ceix mbuo jiu-baang. Mv daan hnangv, mbuo yaac juangc jienv yietc nyungc bun mbuo mangc taux camv nyei, juangc jienv ceix daaih bun mbuo mouz laanh mienh haih zoux yiem jiu-baang nyei gong. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo yaac sienx Yesu, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv haic bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei mouz deic yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo hiuv Yesu, mbuo hnamv Yesu, mbuo gan Yesu. Hiuv naaic mv daan gorngv yiem nqorngv-famv hnangv, hiuv taux hnangv, hiuv ei. Weic zuqc mbuo hiuv daaih liuz mbuo sienx, mbuo zipv, mbuo ei naaic haih bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Kungx hiuv taux naaic mv gaux, nyungc zeiv naaic hnangv nor bun mbuo hiuv taux naaic mv gaux. Haaix jiex gorngv mbuo hiuv taux hungh nyei jauv naaic mv gaux bun mbuo, mbuo mingh taux mbuo zungv mv duqv buangh ninh zeiz hnangv. Yie mingh taux mv duqv buangh ninh, mv duqv buatc ninh, weic zuqc yie hiuv taux hnangv, hiuv duqv ninh hnangv. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo hiuv duqv taux ninh, hiuv duqv taux mbuo nyei Zaangc Diex, hiuv duqv taux Yesu hnangv oc, mbuo maiv duqv buangh taux ninh. Taux setv mueiz hnoi oc, mbuo gorngv, Ziouv, Ziouv aah, Ziouv aah, zinh ndaangc yie hnangv nor tengx meih, zinh ndaangc yie hnangv nor zoux meih. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih. Meih gorngv, Mv baac yie hiuv duqv meih nyei, yie tengx meih zoux naaiv zoux wuov. Yesu gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv hiuv taux, hiuv duqv hnangv, oix zuqc hiuv jiu tong, hiuv sienx. Sienx maaih leiz gorngv aav dangh mbuo mangc taux hnangv nor maaih hiuv eix leiz. Weic naaiv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn. Ih guaax gorngv Tin-Hungh nyei Dorn nyei mbuox nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc naaic, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv, hiuv duqv taux oc. Zorqv mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih sienx. Mbuo hiuv daaih mbuo zuqc sienx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc gaax naaic, hiuv taux, hiuv duqv naaic mv gaux. Hiuv liuz oix zuqc sienx. Zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo yaac mv haih sienx oc. Mbuo zuqc hiuv liuz mbuo cingx daaih sienx. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv daan sienx hnangv, mv baac zuqc hnamv Tin-Hungh. Zorqv mbuo sienx yiem nqorngv-famv nor, naaic maaih deix longc ga'gaux naaic, yie hiuv duqv Tin-Hungh yiem nyei nqorngv mi'aqv. Yie gorngv liuz mv deix waac nyiemc liuz zuiz gaux liuz yiem nyei nqorngv-famv ziouc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic yiem nqorngv hnamv liuz, mbuo zuqc liouc njiec mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc liouc njiec hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz nor zuqc biux mengh taux hnamv nyei jauv. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hiuv Yesu. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc hnamv Yesu. Ging-Sou ninh gorngv, mienh naaic gaax Yesu, Ziouv aac, Ging-Sou naaiv maaih ziex diuh lingc, haaix diuh lingc gauh jienv jiex? Yesu oc, ninh gorngv taux yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang 5 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang 5 yiemc naaic ninh gorngv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc ginv naaic, ninh gorngv eix leiz naaiv mbuo zuqc ginv. Weic zuqc maaih ziex nyungc zienh zaangc mbuo zuqc ginv hnamv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv daaih oc, zuqc ginv hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh jiu tong liuz, hiuv liuz mbuo zuqc hnamv yiem hnyouv, dorh ninh daaih zoux da'yietv ndaangc nyungc-nyungc. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, weic zuqc mbuo longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor, dorh ninh daaih zoux da'yietv. Wuov zuqc hnoi Yesu dau ninh mbuo, mienh naaic Yesu dau ninh gorngv, Yesu dau mv daan gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou oix zuqc longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih Tin-Hungh hnangv. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv oc. Yesu aengx dau, Yesu aengx zipv joux waac. Yesu gorngv gauh longc jienv jiex oc. Mv daan gorngv zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnangv. Ninh gorngv gauh longc jienv jiex se aengx oix zuqc longc nzengc cong-mengh. Longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh oc. So wuov zuqc hnoi ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou gorngv taux buo nzangc oc, buo nzangc nyei hnangv, longc hnyouv, longc za'eix, longc qaqv. Yiem Siang-Ging Sou, yiem Maako Sou 12 zaang 30 yiemc, Yesu aengx jaa joux ninh gorngv oix zuqc longc nzengc cong-mengh benx biei nzangc. Biei nzangc oc. Jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv Yesu jaa gorngv longc nzengc cong-mengh. Mbuo jangx jauv hnyouv caux lingh wuonh fih hnangv. Hnyouv naaic ndo jiex, hnyouv naaic mbuo gorngv hnyouv mun, hnyouv nzauh, hnyouv hnamv oc. Yiem hnyouv naaic jiex waac gorngv emotion. Mv baac lingh wuonh naaic spirit. Hnyouv naaic ndo nyei, mbuo mangc gorngv eix leiz naaic gorngv ndo nyei, yiem naaiv ndo jiex nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv hnyouv mun hnyouv nzauh nyei jauv. Ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv. Maaih gorngv ndo jiex nyei dorngx naaic, mbuo zuqc mv gunv haaix ndo jiex, mv baac mbuo zuqc zorqv cuotv daaih hnamv Tin-Hungh. Mv daan ninh gorngv longc hnyouv hnangv, ninh gorngv yaac zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv, yaac zuqc longc nzengc cong-mengh. Cong-mengh naaic maaih leiz gorngv mbuo hiuv nyei nyungc-nyungc. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc, hiuv duqv ninh nyei waac liuz, mbuo sai bieqc hnyouv ninh nyei waac liuz, mbuo daaih haih ei ninh nyei waac, ei ninh nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv. Naaiv jienv nyei nyungc-nyungc Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv maaih dorngx gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv haih gorngv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh naaic, mbuo zuqc hnamv Yesu. Daaih mv haih gorngv dingc norm dorngx nyei, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv hnamv Yesu naaic, mv haih. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv Yesu. Da'nyeic, mbuo zuqc hnamv Yesu. Sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh naaic, maaih zuqc hnamv Yesu. Weic zuqc Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'betv zaang 42 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Yiutai Mienh gorngv, se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, meih mbuo ziouc hnamv yie, weic zuqc yie yiem ninh daaih. Ih zanc yie yiem naaiv, yie maiv zeiz ei yie ganh nyei za'eix daaih. Ninh paaiv yie daaih. Mv deix Yiutai Mienh oc, ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, oix ging borqc Tin-Hungh, oix doix-dekc Yesu Giduc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yesu gorngv, se gorngv ninh mbuo gengh zoux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnamv Yesu Giduc. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh. longc nzengc qaqv, maaih leiz gorngv mbuo maaih nyei yietc zungv energy nyungc-nyungc naaic, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo longc ninh mbuo qaqv zoux ziex nyungc. Ninh mbuo maaih nyei qaqv ninh mbuo longc zoux ziex nyungc oc. Mv baac daaih lorz Tin-Hungh naaic ninh mbuo mv maaih qaqv zoux. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux ziex nyungc oc. Maaih mienh maaih qaqv zoux ziex nyungc, mv baac maaih mienh maaih camv gorqv ninh mbuo mv maaih qaqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Haaix nyungc haih mingh maaih qaqv zoux nyei fih hnangv oc. Maaih ziex nyungc za'eix zoux ziex nyungc nyei, mv baac ninh mbuo mv longc nzengc ninh mbuo za'eix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh oc, ninh mbuo longc hnyouv zoux ziex nyungc gorx, mv baac mv longc nzengc hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv orv sienx ninh nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Maaih mienh maaih cong-mengh camv gorx, dorh mingh longc zoux ziex nyungc waaic sic. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih bun nyei cong-mengh, Tin-Hungh bun mbuo naaic longc weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnamv Ziouv naaic hnangv nor hnamv. Mbuo hnangv nor hnamv oc, jiu-baang hnangv nor hnamv Tin-Hungh. Hnamv naaic ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo baamh mienh naaic, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Maa, die, yie hnamv meih oc. Yie jangx meih, yie hnamv meih. Se gorngv ninh hnamv meih nor, meih gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux oc. Se gorngv meih gorngv mbuox ninh zoux longx nyei sic oc, mv baac ninh mv ei jienv zoux, mv baac ninh daaux nzuonx daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Die, maa, yie hnamv meih naaic, meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv, meih hiuv duqv nyei gorngv naaic ninh mv hnamv meih oc. Hnamv naaic ninh ei jienv meih zoux mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv hnamv Ziouv ziouc ei jienv ninh nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yesu gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'fem taux da'hmz, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv sienx nyei jauv. Haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mienh, hiuv duqv Tin-Hungh jiu tong nyei mienh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Sienx Tin-Hungh mienh haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo gengh benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo haih duqv ninh yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ei jienv ninh waac zoux. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv biux mengh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Hnamv Ziouv ei jienv ninh lingc zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo hiuv duqv caux ninh jiu tong, mbuo hiuv duqv sienx ninh nyei, mbuo gengh zuqc ei jienv ninh waac zoux. Ei jienv ninh waac zoux biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh. Da'faam nyungc oc, mbuo jiu-baang nyei mouz deic borqv jienv gorngv, da'yietv mbuo zuqc hiuv, hiuv jiu tong, hiuv sienx, mbuo zuqc hnamv ei jienv ninh lingc zoux. Da'faam nyungc mbuo zuqc gan Yesu mingh. Jiu-baang nyei mouz deic naaiv, mbuo zuqc hiuv caux Yesu Giduc jiu tong. Mouz laanh mienh aah, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo juangc jienv, mbuo yaac zuqc hnamv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc gan Yesu zoux, gan Yesu mingh. Gan Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh yaac, haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, Yesu hnangv nor zoux, ninh yaac zuqc hnangv nor zoux. Yesu jiez gorn heuc ninh sai-gorx mbuo, Yesu ninh hnangv nor zoux. Ninh yangh jienv jauv mingh oc, ninh buatc ninh sai-gorx mbuo yiem wuov ga'hlen. Ninh heuc ninh sai-gorx mbuo, Gan yie maah! Mv gunv ninh mbuo siou nzou nyei mienh oc, Matv^taai ninh siou nzou mienh. Yiem Matv^taai Sou da'juov zaang da'juov yiemc, Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv, gan jienv jauv mingh gau, buatc dauh siou nzou zinh nyei mienh, mbuox heuc Matv^taai, zueiz jienv wuov siou nzou zaamc. Yesu gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Matv^taai ziouc jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Maaih leiz gorngv dauh mienh naaiv ninh zueiz jienv wuov siou nzou oc. Liuz deix mienh siou nzou jiex jauv, mv baac Yesu jiex jauv, Yesu gorngv, Gan yie mingh. Ninh za'naaic guangc jienv ninh zinh nyaanh, guangc jienv nyungc-nyungc liuz wuov, jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Maaih ziex dauh ninh sai-gorx mbuo yiem wuov koiv-hlen, borngz mbiauz, zoux ziex nyungc mungz nyei jauv, zorc mungz nyei jauv. Yesu taux jauv daaih gorngv, Gan yie mingh maah! Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo nyei nzangv, guangc jienv nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh. Yesu gorngv, Daaih gan yie oc. Ninh mbuo gan jienv mingh. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, yie gorngv mbuox mbuo, heuc meih mbuo daaih zoux yie sai-gorx. Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. A'jang mbuo haiz taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, jaaix bun taux jaaix nyei jaax-zinh. Benx Yesu sai-gorx naaic jaaix haic. Yiem mbuo deic-bung, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo zieqv mv duqv camv nyei mbuo la'kuqv mingh. Mbuo haiz taux dieh norm guoqv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh jaaix haic weic zuqc Yesu nyei mbuox. Duqv Yesu nyei mbuox naaic jaaix bun ninh mbuo. Mbuo haiz taux mv deix i dauh gorx, ninh mbuo benx zunh doz mienh, zuqc janx zorqv wuonx jienv louh. Ninh mbuo maaih hietc dauh fu'jueiv yiem wuov. Ninh auv naaic mv maaih zoux nyungc, mingh wuov mbaengx-kuotv mingh wetv ga'naaiv daaih maaic. Yietc hnoi naaic wetv duqv yietc ndorn nyaanh nyei ga'naaiv daaih maaic, uix hietc dauh fu'jueiv. Mbuo nyei jiu-baang maaih ziex dauh haiz taux naaiv, ninh mbuo hnyouv ndaauv, ninh mbuo korv-lienh, ninh mbuo gaamv nyaanh daaih fungx mingh tengx taux mv deix mienh. Maaih deix tengx maaiz hnaangx, maaih deix tengx maaiz lui-houx, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mv gunv ninh nqox zueiz jienv wuov loh, mv baac ninh nyei fu'jueiv corc duqv hnaangx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv taux jaaix bun taux ninh mbuo. Yesu gorngv haaix dauh oix gan ninh, haaix dauh oix hiuv duqv ninh, oix hnamv ninh, oix zuqc gan jienv ninh mingh, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Maaih deix naaic gengh ndaam jienv hnoi-hnoi. Mbuo nyei ziepc nzaangc jaax naaic gengh mv fih hnangv aqv. Maaih deix naaic gengh heng haic, yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic. Maaih deix hiev nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung ziepc nzaangc jaax. Mv baac dieh norm deic-bung naaic ndaam ninh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh naaic gengh hniev haic, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc oix zuqc haih ndortv. Se gorngv ninh mbuo sai jienv zeiv mv baac gorngv sai zeiv gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu nor, ninh mbuo bungx cuotv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo laengz nyiemc Yesu, laengz weic Yesu zuqc daic gauh longx deix, weic mv nyiemc Yesu duqv njien-youh yiem naaiv caamx baav yiem naaiv seix zaangc mv baac zuqc ndortv dingc nyuoqc. Duqv tin-dorngh yiem naaiv seix zaangc diev kouv gauh zingc deix bun ninh mbuo, duqv njien-youh naaiv seix zaangc ndortv dingc nyuoqc aqv, gauh mv zingc bun ninh mbuo. Weic naaiv ninh mbuo ginv duqv zuqc, mbuo horpc zuqc daux gaux weic jienv bun ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc jangx taux yiem wuov loh nyei mienh. Weic naaiv mbuo duqv bungx nqoi mienh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc ndaam duqv ganh ziepc nzaangc jaax. Mv daaih gorngv hiuv duqv jiu tong, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc gan jienv Yesu mingh. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh baac mv oix gan Yesu naaic, mv haih. Weic zuqc Yesu gorngv jienv mengh nyei, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh buo diuc jauv. Yiem naaiv, Yesu ganh gorngv, yiem wuov Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh lorz daaih beiv taux ba'gi yungh, hnangv Yesu naaic zoux ba'gi yungh nyei Ziouv, dongh longx nyei wuov dauh Ziouv, siev ninh maengc weic ba'gi yungh. Ninh nyei ba'gi yungh da'yietv muangx ninh nyei qiex, yaac Yesu yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv Yesu mingh. Gan wuov joux waac naaic maaih leiz gorngv zuqc maaih sienx fim. Mv maaih sienx fim naaic mv gan oc. Ba'gi yungh naaic ninh mbuo gan jienv ninh mbuo Ziouv mingh naaic, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo Ziouv oix dorh ninh mbuo mingh wuom, longx nyei wuom nyei dorngx, wuom suonc nyei dorngx, maaih mienv nyiemz nyei dorngx, maaih ndau longx nyei dorngx, mv maaih hieh juv daaih nyei dorngx. Ba'gi yungh oix zuqc hnangv nor sienx ninh nyei ba'gi yungh Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac hnangv nyei oc. Mbuo gan Yesu naaic biux mengh taux sienx fim. Mbuo zuqc sienx gorngv ninh gorngv nyei waac yiem naaiv naaic nyungc-nyungc ninh heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv zeiz gorngv ninh oix aapv mbuo, oix hatc mbuo. Ninh oix bun mbuo duqv longx. Haaix nyungc ninh heuc mbuo zoux naaic, mbuo eix leiz gorngv mbuo zoux naaic tengx duqv mbuo, longx nyei bun mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh se gorngv meih haih daaih taux mv kang yiem meih nyei maengc oc. Meih haih daaih taux mv kang yiem meih maengc, meih gorngv Tin-Hungh nyei waac heuc yie mv duqv zoux naaic, mv zeiz gorngv oix gunv yie, oix aapv yie, mv baac mv oix bun yie zuqc mun, zuqc kouv, zuqc hoic nyei maengc, yiem ih gitv, yiem nqa'haav gitv, hoic zuqc nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo haih hnangv nor bieqc hnyouv nor, mbuo nyei maengc gengh sung camv. Mbuo faaux yietc kang daaih, mbuo faaux yietc kang daaih yiem mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic gorngv sienx Tin-Hungh naaic mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, nyungc sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo sienx duqv kouv haic. Weic zuqc nyungc mienh naaic ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic hnangv jangx lingc hnangv leiz nyungc, mv zieqv duqv gorngv mv dauh Ziouv naaiv ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh, oix zuqc hnamv ninh, oix zuqc gan ninh. Gan ninh naaic dongh longx nyei, weic zuqc mbuo longc sienx fim gan ninh, mbuo sienx ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei ninh gorngv taux gorngv oix gan ninh nyei mienh naaic zuqc haiz. Ba'gi yungh naaic ninh mbuo haih gan ba'gi yungh Ziouv naaic, ninh mbuo zuqc muangx ba'gi yungh Ziouv gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv yie mbuo mingh aqv, ninh mbuo heuc ninh mbuo ba'gi yungh, ninh mbuo ba'gi yungh mingh. Deix baav muangx ninh mbuo mv haih heuc, ninh mbuo longc ninh mbuo biaav mbiaac nqaaux ga'ndiev ndau, ninh mbuo ba'gi yungh hiuv duqv. Mbuo oix haih gan Yesu mingh, mbuo zuqc haih haiz Yesu, haih hiuv ninh nyei waac, haih haiz ninh nyei waac, haih doqc ninh nyei waac, haih ei ninh nyei waac, haih muangx ninh nyei waac. Jienv nyei hnangv, mbuo zuqc sienx cingx daaih haih gan. Da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Gan biux mengh gorngv mbuo zoux nyei sic ei jienv. Mbuo buatc ba'gi yungh gan jienv ba'gi yungh Ziouv naaic maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gan Yesu naaic, Yesu heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ei jienv zoux. Weic naaiv da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'6 yiemc mengh nyei jaax taux mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh gan naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh gan Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux duqv mbuo, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Sienx naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, hnangv jiex gorngv nor, mbuo nyei mouz deic haaix nyungc? Mbuo nyei mouz deic hnamv taux mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv jiu tong, hiuv sienx. Liuz mbuo hiuv liuz oc, mbuo zuqc hnamv. Hnamv weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, hnamv weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Liuz mbuo zuqc gan jienv ninh mingh weic zuqc mbuo bungx hnyouv ninh, Weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh liuz, mbuo hnamv ninh liuz, mbuo bungx hnyouv ninh. Da'hnangv nor, mienh naaic hnangv nor, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo nor, ninh mbuo gauh bungx hnyouv mbuo. Mbuo nyei Zaangc Diex hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex, hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo hiuv duqv ninh yiem ninh nyei waac, mbuo hnamv ninh nor, mbuo yaac gauh bungx hnyouv ninh. Maaih camv nyei mbuo mv bungx hnyouv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv hnamv ninh. Hnangv jiez gorn nyei gorngv taux nor, zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix nor, mbuo mingh mv zuqc dorngx, yaac mingh mv haih taux dorngx. Jiu-baang hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc gan Tin-Hungh, mbuo gauh hec deix. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo piatv oc, nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gaux, mv hiuv duqv zoux dongh mbuo horpc zuqc hiuv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv dongh mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Nzunc baav naaic mbuo mv gan jienv norm-norm dorngx mingh, mbuo haih piatv, mv baac mbuo corc haih gan duqv horpc weic zuqc mbuo hiuv duqv zuqc hnangv nor gan. Yaac fih hnangv nyei oc, nzunc baav mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh daaih bun mbuo gauh hnamv deix. Mbuo haih piatv oc, mv baac mbuo haih daaux nqaang daaih hnamv. Mbuo mv maaih mouz deic oc, mv maaih target, mv maaih goal, mv maaih vision. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc. Da'hnangv mbuo niouv cie nor, nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix bieqc cie mingh aqv, mingh haaix norm mbuox mv hiuv duqv, goiv sau jienv mingh hnangv. Yie mv oix jiex naaic, mingh haaix nor yaac hiuv duqv liuz yie mingh nor daaih bungx jienv naaic mingh duqv mi'aqv. Jiu-baang naaic fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic, mouz laanh mienh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, dinh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mbuo yietc zungv oix zuqc hnangv nor zoux haaix nyungc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zoux haaix nyungc, dinh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gauh longx nyei naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc haih hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei ninh nyei lingc zoux, mbuo haih gan Tin-Hungh, haih bungx hnyouv, haih sienx fim ninh. Mbuo hiuv duqv mbuo jiu-baang nyei mouz deic, mbuo gauh haih jiu tong, mbuo gauh haih buoqc zaangc Tin-Hungh gapv zunv, mbuo haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh gauh camv jienv mingh, mbuo haih daaih juangc jienv jiu tong. Mbuo mouz laanh mienh gauh haih hlo yiem Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv Yesu gorngv oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv. Mbuo haih hnangv nor zoux oc. Mbuo haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo cong-mengh, weic zuqc buo nyungc mbuo hiuv duqv, mbuo hnamv, mbuo gan Yesu. Sienx Yesu nyei mienh oc, naaic benx, janx nyei waac gorngv benx lifestyle. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz gorngv yie mingh weic naaiv oc, yie njaaux taux ziex norm mouz deic. Yie njaaux taux gorngv, diex hnoi yie njaaux taux gorngv daux gaux nyei mouz deic, buoqc zaangc nyei mouz deic, jiex wuom nyei leiz nyei mouz deic, nyanc singx hnaangx nyei mouz deic. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh zoux dongh mbuo zoux nyei? Se gorngv mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo zoux nyei oc, nor mbuo gauh bieqc hnyouv taux. Weic zuqc zorqv mbuo mv hiuv duqv nyei mouz deic nor, camv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo laaic gorngv mbuo benx zoux benx leiz nyei hnangv. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, buoqc zaangc nyei mouz deic, mbuo laaic gorngv, o, ih hnoi naaiv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc, baaux nzung doqc Ging-Sou naaic benx buoqc zaangc. Mv baac benx buoqc zaangc benx maengc, benx lifestyle. Norm-norm ziangh hoc naaic haih benx buoqc zaangc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic haih benx buoqc zaangc. Weic mbuo aengx taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic benx buoqc zaangc nyei jauv. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic benx lifestyle. Mv daan gorngv nzuih, sienx Tin-Hungh mienh naaic benx maengc nyei jauv. Benx maengc nyei jauv, mv daan gorngv yie sienx hnangv, mv baac benx maengc. Benx maengc oc, mbuo buatc ninh sienx Tin-Hungh liuz aengx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mv laanh mienh zinh ndaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc hnangv nor. Benx ninh nyungc naaic hnangv nor, benx mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic mbuo gan Tin-Hungh, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo gan jienv Tin-Hungh mingh, mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv benx lifestyle hnangv nor. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, zinh ndaangc yie mv hnamv Tin-Hungh, zinh ndaangc yie mv gan Tin-Hungh, mv baac yie sienx liuz Tin-Hungh, ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv caux ninh jiu tong, yie hiuv duqv ninh camv jienv mingh, yie gan jienv ninh mingh, yie sienx ninh, yie hnamv jienv ninh, camv jienv mingh. Weic naaiv oc, yie naaic taux mbuo taux nqa'haav laai, naaic taux mbuo mouz laanh mienh oc, maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc dangv jienv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mv hiuv duqv Ziouv camv jienv mingh? Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv, yie hiuv duqv nyei, mv baac yie duqv hnangv nor hnangv. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo oix hiuv duqv ninh, oix zuqc hoqc taux ninh? Weic naaiv maaih qangx doqc Tin-Hungh nyei waac, yiem biauv mbuo ganh zuqc hoqc, yiem naaiv buoqc zaangc dorngx mbuo maaih qangx mbuo hoqc. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hoqc taux ninh, mv hiuv duqv ninh oc? Yie hiuv duqv nyei mbuo, yie mbuo maaih taux, mbuo mangc taux haaix dauh mienh naaic baac mbuo hiuv duqv mienh naaic mbuo zuqc caux ninh mbuo longc coc gorngv waac. Ih nor zinh ndaangc da'hnangv mbuo jiu tong oc, zinh ndaangc mbuo dorng jaa mienh, haaix dauh mbuo dorng jaa taux dangh mbuo caux mbuo jiu tong gorngv waac lauh nyei, Fih hnangv nyei, Tin-Hungh mbuo hiuv duqv ninh, mbuo zuqc caux ninh gorngv waac. Mbuo zuqc daux gaux caux ninh gorngv waac. Mbuo muangx ninh gorngv nyei waac, mbuo zuqc doqc ninh nyei waac. Mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc muangx dongh mienh atv bieqc daaih, mbuo muangx mbuo zunh nyei jauv, muangx mienh doqc nyei jauv. Mbuo maaih ziex nyungc, deix baav mbuo yaac haih mangc taux fangx naanh. Sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc. Yie naaic dangh mbuo maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Yesu camv jienv faaux, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Haaix nyungc dangv jienv mbuo oc? Maaih deix naaic mv maaih haaix nyungc dangv oc, mbuo ganh mv oix zorqv ziangh hoc, fai mbuo ganh mv ginv. Jangx jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh caux longc nzengc qaqv naaic. Hnangv Tin-Hungh naaic zuqc benx ginv nyei jauv, benx ginv oc nyei jauv. So naaiv jienv nyei bun mbuo, maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux. Da'nyeic nyungc, maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hnamv Yesu camv jienv faaux. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc mbuo hnamv oc. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo mv hnamv Yesu camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc? Haaix nyungc dangv jienv? Haaix nyungc dangv jienv oc, zorqv mbuo zieqv duqv ninh, mbuo hiuv duqv ninh oc. Zoux haaix nyungc dangv jienv mbuo mv hnamv Yesu camv jienv faaux? Da'faam nyungc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, haaix nyungc dangv jienv bun mbuo oc, mv gan jienv Yesu mingh camv jienv faaux? Haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv gan Yesu, mv bungx hnyouv ninh, mv ei jienv ninh zoux dongh ninh, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh gan Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Zoux haaix nyungc mbuo mv gan Yesu camv jienv mingh? Dieh norm buoqc zaangc nyei hnoi oc, mbuo juangc jienv hoqc taux maengc nyei mouz deic. Ei Ging-Sou njaaux oc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Borqv jienv mingh da'faam norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux jiex wuom nyei leiz fai ziex wuom nyei leiz nyei mouz deic. Liuz borqv jienv naaic mingh mbuo hoqc taux nyanc singx hnaangx nyei mouz deic. Liuz borqv jienv naaic mingh mbuo hoqc taux buoqc zaangc nyei mouz deic. Aengx borqv jienv naaic mingh mbuo hoqc taux daux gaux nyei mouz deic. Maaih deix mienh oc, ninh gorngv, mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh ziouc hiuv duqv nyei. Hnangv nor naaic mbuo zoux haaix nyungc zuqc daux gaux oc? Camv nyei gorngv hnangv die caux mbuo nyei dorn nor, mbuo zoux die mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei dorn naaic, nzunc baav mbuo nyei dorn mv tov mbuo nyei ga'naaiv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo nyei dorn gorngv, Die aah, yie qiemx zuqc naaiv, mbuo gauh bun ninh mbuo. Fih hnangv nyei. Zaangc Diex hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac gorngv, Ziouv aah, yie qiemx zuqc, yie bangc meih. Liuz dongh mbuo hnangv nor. So mbuo mv deix naaiv benx mbuo nyei series hnangv nor hoqc taux naaiv oc. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh meih. Yie laengz zingh meih weic meih, weic yie mbuo sienx kaux meih. Meih bun yie mbuo nyei maengc maaih mouz deic, bun yie mbuo nyei jiu-baang maaih mouz deic. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv, yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Tov Ziouv ceix Ziouv nyei sienx fim njiec daaih yiem yie mbuo jiu-baang mienh, bun yie mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv. Tov Ziouv tipv sienx fim yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv, bun yie mbuo hoqc hiuv Ziouv camv jienv mingh, hiuv duqv meih caux meih jiu tong camv jienv faaux, bun yie mbuo haih hnamv meih camv jienv mingh, bun yie mbuo haih gan meih, gan longx meih hnoi jiex hnoi camv jienv mingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex ganh zaah mangc yie mbuo nyei maengc, zaah mangc yie mbuo hnyouv. Se gorngv maaih haaix nyungc dangv jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv hiuv meih camv jienv mingh, bun yie mbuo mv hnamv meih camv jienv mingh, bun yie mbuo mv gan meih camv jienv mingh, tov Ziouv bun yie mbuo zorqv guangc mv deix, zuqc mbuo sortv nqoi mv deix, simv jienv mv deix, bun mv deix dongh nyau yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo haih leih nqoi liuz, bun yie mbuo gengh haih zunv dingc hnyouv ginv fu-sux meih, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo nyei cong-mengh hnamv meih, weic zuqc meih nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, Zaangc Diex. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc puix duqv yie mbuo zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.